مشاهدي قناة مريم التعليمية، أهلا ومرحبا بكم في صفحة 14 lexique. L'utilisation du dictionnaire. استعمال الديكسيونير أو المعجم. غنبداو ce que je sais. La première question, quel est le titre de ce livre? عندنا واحد la page هنايا ديال واحد لو livre. Le titre ديالو شنو هو؟ Le titre ديالو هو Mon dictionnaire 2021. إذن غنكتبو la réponse. غنقولو le titre de ce livre. Le titre de ce livre est de pont mon dictionnaire majuscule dictionnaire 2021. Question numéro 2. Où peut-on trouver ce livre? فين ممكن نقدروا نلقاو هاد الكتاب؟ غنقولوا question numéro 2. On peut trouver ce livre à la فين ممكن نقدر نلقاوه في المكتبة في لا بيبليوتيك à la bibliothèque la bibliothèque في المكتبة à la bibliothèque. Question numéro 3. À quoi sert-il? يعني ليش كيصلاح شنو ممكن نعملو به؟ Question 3. Il sert à donner le sens des mots كيعطينا معنى الكلمات et les expliquer وحتى الشرح ديالو كيشرحو et les expliquer. Question numéro 4. Comment les mots y sont-ils rangés? كيفاش هاد الكلمات مرتبين؟ Question 4. Les mots sont rangés par l'ordre alphabétique مرتبين على حساب الترتيب الأبجدي alphabétique par l'ordre alphabétique. par l'ordre alphabétique. ملي كنشوفوا ان ديكسيونير كنبداو بلا باج الاولانيه ديال الديكسيونير كنلقاوه كيبدا بالكلمات اللي كيبداو بلا لتر ا، موراهم اللي كيبداو لا لتر بي لا لتر سي دي او اف جي اش، وحنايا ماشيين حتى لا لتر زد. j'observe et je découvre. غنمشي je manipule et je réfléchis. Par quoi commencent tous les mots dans cette double page de dictionnaire? هنا كاينه واحد لا double page ديال الديكسيونير. الا شفنا مزيان بلي هاد الكلمات كاملين se commence par la lettre M. هنا عندنا marchand, marquant, marchand, marchandage, marchandise, marché, etc. يعني هاد لي مو هادو كاملين se commence par la lettre M. Par quoi commencent tous les mots dans cette double page du dictionnaire?
نقولو par la lettre par la lettre M. Par la lettre M. Selon quel ordre sont classés les mots dans ce dictionnaire? نقولوا selon كيف ما قلت لكم قبيله بلي اول كلمه في الديكسيونير سو كومونس بار لا لتر ا كتبدا بحال لا لتر ا B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y Z وحنايا ماشيين يعني مرتبة par l'ordre alphabétique selon نقولوا selon l'ordre alphabétique selon l'ordre alphabétique. Quelle lettre faut-il regarder pour trouver le mot mardi? Quelle lettre faut-il regarder pour trouver le mot mardi? أول lettre خصنا نشوفوها هي M. نقلبوا على lettre M. موراها غنشوفوا M قدامها A حداها A. M حداها A تكون حداها R. حيث ممكن نلقاو marché, marchand, marchandise. حنا ماشيين ولكن غنشوفوا M حداها R حداها A حداها D عاد حداها I غنلقاو لو مو mardi. إذا خصنا نشوفوا la lettre M. À quoi sert le mot marquant placé en haut de la page? باش نعرفوا واحد الحاجه في ليتيليزاسيون دو ديكسيونير ملي كتفتح واحد الدوبل باج دائما كتلقاو فلو هنايا في لا بروميير باج واحد لو مو وهنا كتلقاو واحد لو مو اخر. شنو كيعنيو هادو؟ كيعنيو ان هاد الكلمه اللي كتكون في الصفحه الاولى يعني هي اول كلمه في هاد الصفحه كتكون بحال مثلا هاد مارشون هي اول كلمه في هاد الصفحه هادي. مي هاد ماركون هنايا شنو كتعني؟ كتعني بلي هاد ماركون هي اخر كلمه في هاد الصفحه يعني الكلمه اللي كتكون في الاول في لا بروميير باج هي لو بروميير مو دو لا باج و لا بروميير مو اللي كيكون مكتوب هنايا في لو دو لا باج كتكون هو لو ديرنيير مو في هاد لا باج هادي. À quoi sert le mot marquant placé en haut de la page? Il indique il indique le dernier mot de la page. Le dernier mot de la page. D'abord, je construis la règle أبني القاعدة. Complète la règle avec les éléments suivants. Genre, exemple, ordre alphabétique, sens, définition, nature. Dans un dictionnaire, les mots sont rangés par, كيف ما قلت قبيلة, par l'ordre alphabétique, par ordre alphabétique, par l'ordre alphabétique. On effectue la recherche du mot dont on veut connaître le. كنعملو واحد لا recherche le mot ملي كنكونو باغيين نعرفو كيف ما قلت هنايا ملي كنكونو باغيين نعرفو لو سونس دو مو. إذا نكتبو on effectue la recherche du mot dont on veut connaître le sens en fonction de la première lettre, puis la deuxième lettre, puis la troisième lettre, et ainsi de suite. كيف ما قلت لكم في le mot mardi. في le mot mardi كنشوفو M, après A, après R, après D, après I, حتى كنساليو le mot كنلقاو في la page ديالنا. Chaque mot est suivi de sa nature بالطبيعة ديالها. واش هي adjectif ولا شنو هي واش verbe de sa nature.
son genre, son genre, non, je féminin ou masculin, d'une définition, تعريف ديالها, définition d'un exemple et d'autres renseignements complémentaires. La nature et le genre peuvent être donnés sous forme d'abréviation. يعني بالكلمات مختصرين l'abréviation بحال verbe كنعطيو v كتلقى قدام le mot v adjectif adj non masculin nm اللي كان non féminin كنلقاو nf adverbe كتعطيك adv. Le mot repère en haut de la page de gauche indique la première mot de cette page, alors que le mot repère de la page de droite indique le dernier mot de cette page. كيف ما قلت لكم هنايا باللي الكلمه الاولى في يسار الصفحه بحال هاد مارشون كتكون هي اول كلمه في هاد الصفحه هادي، مي ملي كتكون في لاباج دغوات لو بروميير مو دو لاباج دغوات كتكون هي لو ديرني مو في هاد لاباج هادي. وبهذا كنكونوا انهينا تمارين صفحه 14. نلتقي ان شاء الله في صفحه 15.